No nii, tervitused köögist. Mõtlesin, et teeks täna latikat ahjus ja asjadega, mis kodus olemas on. Ja mõtlesin, et teen küüslaugu õliga latika sees, siis määrin ära ja panen majonees ja hapukoort ja teen mingi sükse segu, millega ma ta kokku määrin. Ja siis panen ahju. Ma vaatan lihtsalt, mis olemus on ja üritan mõttel joosta lasta ja vaatan, mis välja tuleb. Aga küüslaugu õli teen ma kindlasti, määrin kokku. See palab juba hästi. No nii, aga hakkame puhastamisega pihta siis. Siuke paras kilone latikas umbes. Eile püüdsin ema jääst. Ma lõikan ta nagu suitsu jaoks selja pealt lahti. Ma seda tegevust teen juba ammu elektrinoaga. Tavalise noaga on juba võõras. Puhtalt sisikonna välja saada ja majapidamispaberiga ära puhastada, kuna seekord ma ei pese kala. Kui ma müügi jaoks teen suitsukala, siis ma ikkagi pesen neid, kuna jääb puhtame parem seesi. Aga enda jaoks kodus siin ahju panna, siis ei ole vaja. Valgustus läks nõrgemale resiimile, aga vastan näha ikka. Neerud ära. No nii, kala sai ilusti puhastatud. Järgmine etapp. Nii, maitsestan kala soolaga ära, et saab nii kaua külmkapis maitsestada, kui ma tegelen küüslauguga. No nii, ja paneme kappi soolnuma. No nii, puhastame küüslaugud ära. Tuli vahepeal telefoni kõne vahele. Lõikasin siin juba natuke ära. Üks parajad viilud, ma ei teagi. 3-5 millimeetrised süksed umbes. No nii, panin siin vahepeal ahjuga sooja, 200 graadi, ülevalt jalt. Ja seni kaua hakkan siis küüslauguga tegelema. Teen selle küüslaugu õli valmis ja mõtleb, mis edasi teeb siis. Paneme õli pannile, õli kohe rohkelt. Ootab kui õli ka korralikult kuumaks läheb ja siis võtab kuumuse kuskil 7 peale. 6 või 7 peale, jah. Paneme 7 peale ja lähevad küüslaugud pannile. Natukene segan ja siis lisan veel maitseaineid. Kuna kala on ise soolatud, siis siia palju soola ei pane. Natukene. Napootsaga suhkrut. Siis läheb basiilik. Tunde järgi kõike.
kala maitseaine sidruniga. Ja paar teravürtsi. Nii, sõitime ahjuplaadi valmis. Mulle meeldib natuke vett olla. Pritsida, siis jääb see kinni siia. Nii, küpsetuspaber. Foolium ka sisse. No nii, ahjuplaat on ette valmistatud. Tõstame sooldunud kala sisse. Ja maitsestame küüslauga õliga ära. Küüslaugu tükid võivad siia peale jääda. Läheb koos nendega ahju ja peale teen veel majoneesi kastme millegiga. Et siis jääb see hea küüslaugu maitse siia alla poole kihti. Nii. Mis praegu aitab. Nii, panen praegu kõrvale ja teen selle teise kastme ka valmis. Ja kastme teen lihtsa, panen paraja koguse majoneesi, umbes sama palju või natuke vähem hapukoort, sinepit, paras törts, paras ja maitseks ainult soola ja basiilikut. Nii. Seda on ilusti ära. Sinep ka ilusti laiali oleks. Ai, super. Nii, paneme kalale kastme ka peale. Kutame kala ilusti kastmega ära. No nii, ja paneme ahju. Ahjus on 200 sees. Ilusti keskele ja ootame. Usun, et tuleb hea. Oi, aroomid on head. Kell ka täpselt käis. No nii, küüslaugu õlis, majoneesi hapukoore kastmes ja ahjulatikas. No nii, vaatame, lükkan siit natukene
kostet ära. Nii. Tuli hea kohast. Kõik on ilusti küps, valge. Nii et ega midagi. Saab sööma hakata. Maitseme siit kohe ära mingi tüki. Nii. Head isu. Väga mõnus. Mõnusalt küüslaugune. Et see küüslauguõli andis siukest nii öelda nagu rasvasust juurde kalale. Ja mõnus, võrk. Väga hea. Soovitan proovida ja kui teine kord jälle midagi teen, siis kaamera käima ja näeb järgmises.